meistrikate teine ja meistrikate viiendal on väga keeruline seis. Kui Reigo Proos eksib esimeses kurvis, niidab maha koonuse, laseb otseks ja sõidab betooni, teeb künka peal spinni ja Kevin Luige suudab kontakti vältida ja driftib uhkesti raja lõpupoole. No milline sõit selles mõttes, et sündmuste rohke on see tandem kindlasti olnud. Vaatame nüüd, kas Reigo...